Bɔ ka a mi niŋdi ŋɔ? A ba ŋun din daa bi mi ni a dim beni. Ii? Hum! Bia bi mi, m mi ku yɛl o. Inspector, di niŋ ma nyaɣisim pam ni a ni gbubi ma gbubi shɛli maa. Mi a bi gbubi ma kaman prisoner bɛn gbubi prisoner shɛm. A kuli gbubi ma mi kaman as a normal a tuzo n-nyɛ ma bee family yɛltɔɣa la ka a gbubi ma maa. Din pahi, Sharif, ka a kuli lan yuli o viɛnyɛliŋga n-chɛ o chaŋ shikuru n-yuli o viɛnyɛliŋga kaman Abel Halali bia n-nyɛ o. Di suhupiɛlli ka n yɛri a ŋɔ maa, di niŋ ma suhupiɛlli pam. N ka lan chɛ ma ka n yi bɔra n ni tooi yi samban ni nti gɔŋ o ka pɔhim ŋme ma ka n labi kpɛna ni bɔri binshɛɣukam. Yɛlli kam ka n yi bɔra a yɛn niŋmi n-ti ma. A bi kpuɣi kaman n tumla tuun shɛli lɔɔ ni bi saɣi ti. Bawa bɛni. Sheriff, alaafee ka a ti kpɛŋɔ na lala? Baba ka alaafee. Sayi lo ku shɛli bɔri maa. Naawuni zuɣu. Suba tum ma biɛrim pam baba. Limon tum ma tuun shɛli. Ku shɛli ma yɛ ma bin o ti ku zaa. Di biɛri ma mi. Naawuni ni ku chani, a bi nya ni chaŋ dee? Man chimda ni chaŋ de prison maa zaa m-boji, m bi mi o ni chaŋ shɛli. To m bo ni gba n-ʒiya maa, m bɔri ni n ti nya o. Yɛlimaŋli ni ŋ-ŋ o. N ko n-tuhi tuhi o mi. To Sharif, a nya binshɛɣu m-beni a? Yɛlimaŋli tɔɣisira, a ni nyɛ bia, mani yula ka a chaŋ shikuru hal ti paai a ni za za shɛli ŋɔ. A gba di bɔni a boo. To di zuɣu yɛtɔɣ shɛli din beni Saajɛndo Kurugu o ni daa tum yɛtɔɣ shɛli maa n-tiɛhi ni pressure shɛli n-daa chɛ ka o tum shɛm maa ka o yurilim daa chɛ ka o tum shɛm maa. A gba di boo. To di zuɣu paɣa n-suhil o, nyama din daa niŋ ka ti zaŋ o tuhi ka o tum. O ni daa ti tɔɣisi o noli yɛtɔɣa, di daa niŋla sokam zaa noli. A gba laa, ka a baŋ kaman di presa shɛli n-daa chɛ ka o tum lala maa ka o yurilim n-daa bela, di zuɣu yɛn paɣila suɣilo. A gba laa, di doli a ma daa yɛl a, a ma ni daa yɛli zaɣ shɛli maa, di doli din ŋuna. Wumla ma ni yɛli shɛm maa, di zuɣu paɣ n suɣilo. Di bi ʒiya ni kaman di Ghana noo bi ʒiya kaman nir yi ku daadam, bɛ ni kum o yuui bee nir tuma taali, nyin tum o taali maa yo samli, bɛ ka bi zan ji lala. Di zuɣu yɛn paɣila suɣilo. A gba di ŋuna. Baba mi ni di ku tooi pahi suɣuro, di ku tooi pahi suɣuro zuŋɔ di pa ŋuna naai mani she ni ku nyu yɛn ku o. Putɔɣu ka o daa doli kuriba maa, o di zom di zami ni n gba ku o n labisi ka n gba gari n gba mali yaagi o. N ku zaŋ ni n ku o n labisi amaa ni yɛri maa n yirim ma. So a ku mi yɛra shɛm maa. Naawuni gumbi dɔɣiri kam ka chɛ garibu ŋ-ŋɔ tatabo. N Duuma gumbi dɔɣiri kam ka chɛ dimli ŋɔ tatabo. Saajɛndo kurugu din beni n-kuli m-paɣila suɣilo ni kpe yɛtɔɣa maa ni bia maa ni zaŋ o ʒili ni saɣisi o din tu ni bɛ saɣisi daadam shɛm a gba di gbali maa ni saɣisi o ka balim o ka paɣi o suɣilo. O yɛli maa maa di pala binshɛɣu din ni tooi niŋ ka m beni ni kpe di puuni. M ma ŋɔ mini m tizɔpaɣ ŋɔ ni ku kpi hal zaŋ kana ti paai zuŋɔ yuun pishi ni ayi m-bala maa, n ʒi n-ku ʒiya m-mali suhupiɛlli, biɛɣukam suhusaɣiŋgu, biɛɣukam suhusaɣiŋgu, ka m maŋmaŋ ʒimnim ti lan n-doli ma shɛm. Saajɛndo kurugu, a biri birili a mi biri yɛlli. Saajɛndo kurugu, nyama baabi dimdo bia paari kɔli. Zomiya Naawuni. Shuu kpɛra paati. Paɣa n-yɛ suɣili. Zomiya Naawuni. Suhu pam zaa shɛhi dan kpɛra pɔi. Zom Naawuni. Zom Naawuni. Whatever, alaafee. Saasku. Kila bi wula. Zaŋ ma fɔŋ sɔŋ tiŋa wula alaafee amriya. Bɛ kpɛmna ni nyɛ ka bɛ bɔra ka ku zaŋ malifanima maa. Eh, paɣa suhuri zani ma. Eh, kila bi wula alaafee. Yaa alaafee ka yi bɔri, yi bɔri n yiro. Di niŋ alahiʒibisi pam. Kpɛla n-yɛli ni ti zaŋ pepa ŋɔ ti a ka a saani a kɔmpini maa zaa ka di lɛbi kila kɔmpini. Yaɣa gbana ŋɔ yina. Wula ka a yɛn bɔhi ti la? Yaa saani ma. N saani bo? Yaa saani ma ka a kɔmpini maa ka di lɛbi kila kɔmpini. Yaa saani ma ka kɔmpini maa ka di lɛbi kila kɔmpini. Ka di ka di wuhi ni dini ka di ka di wuhi wula? N bi saani zuŋɔ n bi saani yɛ gbaŋ ŋɔ yina. Yaa saani ma. An kari guri maa zuɣu. Paɣa n yɛ suɣulo paɣa n yɛ suɣulo o n saani paɣa n An saani bee a ku saani? N ku saani bini ŋɔ. Ka di wuhi ni wula bo zuɣu? A saani bee a ku saani? Paɣa n suɣulo naɣaba paɣa n suɣulo o n saani paɣa n suɣulo. To nyini. Paɣa n suɣulo n gbaala gballi o n saani. Yɛn yɛl a mi maa ku saani maa ku saani. Paɣa n suɣulo. N zaŋla shigaari maa tabisi a noli ka nyɛ maŋmaŋa a yi yɛn ni o saani. Kilabi! Zaŋ ma ni saani, zaŋ zaŋ pen na. Sizani. A di pun yɛli ni sɔɣu ni a yili ka a yina. Goro bihi ni a lan lab a kuɣa. Sainima. Di saani gbana maa. Blue boy. Blue boy. Yi ŋuni sometimes a malila yɛtɔɣ yuli shɛli a bɔri ni kila bɛ ti tim ti dimma shee ka a bɔri ni a saɣim yi ŋuni. O bɛ n sayini gbana maa zuŋɔ. A nyɛ zuŋɔ. O bɛ n sayini di biɛɣuni. O tuhi ti yuugi. Tia maa ŋun daa bala. Sasko to nyini to suŋɔ dabisili ŋɔ ni chimi ka a baŋ ni kɔŋ yila o baanjira damdo shee pa ninvuɣ maŋa ni. A wumiya? Jagbi ni nima, yi ninkuro ya ka yi nimpalo, ya mini yi kpɛm maa zaa yi yɛla azɔrim diriba, yi mini yi boss maa yi zaa amaana diriba n-nyɛ ya. Nyini kai ka yɛli ni boss nyɛla azɔrim dira. Jagbi ni nima, yi mi duŋa ni. Zama ya di fitomi ka maŋmaŋa Bilifi. Nyini! Hey! Hey! Simiya! Simiya yi! Simiya! Amaana diriba. Blue boy nyɛma a bɔha m-bɔŋɔ m-bo m faaŋa. Afa, ka a yuli? Blue boy. Ŋun pahi buyi m-bala maa ka a faai ti baɣa ŋɔ maa. A kpaŋ a maŋ pam ka di yi pa nyini ka tuun be ka bɛ yɛn tum ma maa. M biɛhi m bi baŋ bɛ ni nyɛ lala gbaŋ ŋɔ maa shɛli polo. Ŋɔ maa m-pahi buyi ka a faai ma baɣa maa. Naawuni yo a di sabigu viɛlli, ka a yuli. Masa Mash, Gbaai amaŋ ka chɛ ba, ka di pa ni a paɣa ŋɔ lala deela ŋɔ biraana n-naaga, biraana n-sunkuwa. Di zuɣu gbaai amaŋ ka chɛ lala niriba maa ku beni m-bala. Amaa paɣa maa vuui fiinga. Amiliya chɛ ka yi suhu doya. Binshɛɣu kam. O naan deei suhu. Ti pooya ka pahi. Okay. Ntoma mani. Nyini ya bulu jaab maa. A yi yɛli ni yaŋɔ ni sɔri vuhi maa ka chani tumdi tuumbiɛri yaŋɔ boo? Eh? N chani saɣindi niriba nɛma. A yi kuli liri sokam buri n-nyɛli wula? O zuŋɔ n gɔhi ka a baŋ ni kaman wula? Biyɛrisi, ti ni mo ka a booni biyɛrisi. Kpɛma, so bɔɣa bɔri yɛtɔɣa maa puuni. Bɔɣa m-bɔri yɛtɔɣa maa puuni, bɔɣa m-bi bɔri yɛtɔɣa maa puuni, a bi nya. A nya li, yɛn gbaagi a. Ka di yɛn gbaai ma la ka di wuhi ni ko a nini taɣi a maŋ o. Mani ŋɔ nini tiɣi m maŋ. Yɛn yɛn gbaagi a mi, a bi nya. Sajan Dokurugu Abir birli ami bir yelli Sajan Dokurugu Nyama baba dim do bi parko Sajan Dokurugu Abir birli ami bir yelli Sajan Dokurugu Abado yani balim balim Sajan Dokurugu Nawuni gumbi dɔɣiri kam ka chɛ garibu ŋɔ tatabo. N Duuma gumbi dɔɣiri kam ka chɛ dimli ŋɔ tatabo. Ka ninsal dɔɣi bia ka di ti nyɛla a dim ka a dɔɣi. Naawuni gum doo kam ka chɛ garibu ŋɔ tatabo. Sharif, niŋmi hankali dunia ŋɔ ni. Sharif, taami viɛnyɛla. viɛnyɛliŋga andunia ŋɔ. Amaa ni puhiri a ni a tum tuun shɛli ŋɔ nyama din be m-bala. Sherif Chambi di zooi viɛnyɛliŋga yaa. Ka di pa ni lala Asante Kwalu biɛɣuni.